ta skuchando Radio Delta 92.7 FM, bo radio edukativo. E programa na kontinuashon ta un produkshon independiente, pa kual e kontenido no nesesariamente ta ekspresá pensamentu, idea, filosofia di e radioemisora aki. Ami Hugo Lopez tin un sita ku abo tur djaweps anochi di shete or pa ocho or na Delta 92.7 FM den Hugo Lopez na Palabra pa Solushon pa alkansá un nobo generashon, pa kambia nos forma di pensa i komportashon pa logra un komunidat di amor, pas i trankilidat. Nos por si nos ke. Pues, si abo ke un komunidat mihó, sintonisá Delta 92.7 FM tur djaweps anochi di shetor pa ochor den Huug Lopez na Palabra pa Solushon pa alkansá un nobo generashon. Y oyente bonochi. Ku e pas di Señor sea ku kada un di boso den sintonia i tambe pa boso famianan. Awe nos ta bek den Huglo Besna Palabra pa Solushon pa alkansá un nobo generashon. Awe dia seis di òktober 2022, programa number 191. Un bonochi pa kada ken i nos tin ku kuminsá dje forma aki ku puntonan ku lo bin bek den e programa, den e tópiko. Pa kambia nos forma di biba, nos mester kambia nos forma di pensa. Bida no ta kambia sin mas. E ta bira mihó solamente dor di kambio, i kambio di nos pensamentu, kambio di nos mentalidat, kambio di nos mente, kambia di nos forma di pensa. Anto progreso òf bienestar ta imposibel sin kambio di mente, pensamentu òf forma di pensa. I esnan ku no por kambia nan mente, nan mentalidat òf nan forma di pensa lo no por kambia nada nunka hamas. Anto ora nos papia riba esakinan, nos ta bisa trobe, tur kos ta posibel. Nos por tur kos. I dor esei, ora nos bisa nos por tur kos, tur kos ta posibel, nada ta imposibel, nos ta bisa ku en bèrdat, ku fe, ku e loke nos ta haña den nos, pa nos por promové e amor, e union bou di nos, pa en bèrdat nos por hasi tur kos posibel. I nos por si nos ke. Nos por si nos ta dispuesto. Nos por si nos ta komprometé nos mes pa hasiele. Awor e Dòkter Aisha Liseña tabata saliendo. Anto e ta papiando riba hopi problema Kòrsou tin. Hopi problema. Sí, nos por tin hopi problema, pero nos por solushoná e problemanan aki tambe. Basta si nos ke kambia e situashon. Basta si nos ta dispuesto pa hasi pa kambia e situashon. Basta nos ta komprometé nos mes pa en bèrdat hasi loke ta posibel pa kambia e situashon di malu pa bon. I ku e dichonan aki Nos a kuminsá e programa i kaminda nos ta bisa ku nos ta na Delta atrobe. Delta 92.7 FM ku e numero di telefon tres bia ocho sero dos sero sero i bosnan abo ta liber pa yama pa nos por interkambiá. E ta simultaneamente ku mi telefon ku ta sinku 27. 8356. Jaime Mata, bonochi, danki pa bo sintonia. Hopi tempu sin topa. Pero kumindamentu pa tur esnan na Aruba ya. Pues huntu ku mi telefon ku ta 527 8356. I nos tin hopi kos ku nos por papia. Danki Jorge. George Monte tambe a subi riba telefon awor ei. Danki pa bo sintonia tambe. Mi sa ku bo ta ei tur siman. Danki pa bo sintonia. Pues, ora nos papia riba e kosnan aki, tur kos nos por, tur kos ta posibel. Basta nos ke, basta nos ta dispuesto i basta nos ta komprometé nos mes. Anto tur kos nos por hasi. Nos mes por, sí! Basta nos ke. Atrobe mi ta bin bek, mi ta ripití, basta nos ke, basta nos ta dispuesto i basta nos ta komprometé nos mes pa solushoná tur e kosnan. I nos ta bin bek den e programa aki riba tur e diferente puntonan aki, pasobra nos por. Pero ta manera ku nos ta enemigu di otro i nos no ke hasi e kosnan bon pa nos por logra tambe e kosnan bon. Nos tópiko pa awe ta un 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 follow up, un kontinuashon di tur e sinku programanan ku a bai dilanti. Awe nos ta papia riba Ban sigui padilanti. Ban sigui padilanti. Ta kada bia nos ta bini, nos ta sinkronisando, nos ta konkretisando, nos ta yegando na e punto ku nos ke yega n'e. Kaminda nos mester tin amor pa otro, kaminda nos mester tin òf tin union bou di otro pa nos por logra un mihó Kòrsou. Pasobra nos ta degenerando, nos ta bayendo atras, ketu bai, dia pa dia, i ta manera niun hende no ta interesá pa trese e kambionan nesesario pa en bèrdat nos por biba na drechi, den harmonia, den pas ku otro. Pues, nos tópiko Ban sigui padilanti, despues ku nos a usa E ora a yega pa nos ban prepará etc. Ku nos ta bin bèk riba dje despues di e break. Nos ta bai e break i nos ta bin bèk. Yunan di Dios, skucha sonido dje kachu. Dios ta Bo ta skuchando Huug Lopez na Palabra pa Solushon pa alkansá un nobo generashon. Nos ta den un lucha, un bataya konstante, pero nos sa sigur ku e resultado di nos bataya lo ta viktoria! I nos ta bek ku e tópiko Ban sigui padilanti. Tur e puntonan aki ku nos ta trese, tur e programanan ku nos ta trese awe ta di seis riba e loke nos ke bai hasi. Traha dokumento kaminda bo partisipashon ta hopi importante. Kaminda abo tambe por yuda pa traha e dokumento pa sa unda nos ta bai. Anto nos ta bin bek riba e sinku E sinku preguntanan ku nos ta hasi tur biaha. Roosje Monte, danki pa bo sintonia. No a mira bo riba telefon. Danki pa bo sintonia. Nos ta bin bek riba e sinku preguntanan. Ken nos ta? For di unda nos a bini? Kiko nos a bin hasi? Pakiko nos ta aki i unda nos ta bai? Pues, Tur esakinan ta envolví den e loke nos ta papiando, nos ta ekspresando, nos ta tresiendo dilanti ya kaba pa seis siman. I nos a kuminsá despues di e break, despues di e reseso ku nos ta tin, nos a kuminsá ku e promé programa ku tabata E ora a yega. E ora a yega. Nos a sigui e siguiente siman papiando riba ban prepará. Pues e ora a yega pa nos ban prepará nos mes. E di tres siman pa bai e reto. E kuater siman pa transformá nos mes. E di sinku, pa ta ekselente i eksitoso. I di seis, pa nos ban sigui padilanti. Pues, e ora a yega pa nos ban prepará nos mes pa bai e reto pa transformá nos mes pa ta ekselente i eksitoso pa ban sigui padilanti. E programanan aki no ta riba nan so, nan no ta lòs for di otro, nan tur ta mará na otro. I si nos a wak esun promé òf a skucha esun promé i nos ta wak esun awe, nos ta mira e sekuensia, nos ta mira e kontinuashon, kon nos ta yegando na serando e buraku, serando e buraku pa nos por para firme riba e loke nos a traha, kaminda nos a sera e buraku. Anto nos ke kuminsá dje forma aki. Nos ke hasi pregunta i nos a bisa awe, aunke nos no a prepar'é, pero pa bo por yama, bo por duna bo reakshon i nos ta hasi uso di esakinan. E promé pregunta ku nos ke hasi ta, Nunka bo a para ketu i puntra bo mes, Dikon nos komo pueblo ta bai atras i no ta progresando? Bo a yega puntra bo mes esei? Dikon nos ta bayendo atras i no ta progresando? Bernadette van Heel, danki pa bo sintonia. Awor, bo por bisa, Nos ta progresando, nos ta bayendo bon! Eseinan ta pa esunnan ku nan wowonan ta será. Pero esun ku tin su wowo habrí ta mira. I mi ta spera i konfia ku bo wowo tambe ta habrí. Despues di kuater aña ku nos a bini ku e programanan aki pa buska solushon, nos a ripará ku hopi òf tiki hende ta interesá pa duna reakshon òf duna un pensamentu òf idea riba unda nos ta bai, unda nos tin ku bai. Bebe Kous, bonochi, danki pa bo sintonia. Frankie Lopez, danki tambe pa bo sintonia. E dosnan aki ta na Hulanda. Awor bo por ta kontrali na loke mi ta bisa. Pero mi pregunta, nos pregunta ta awor aki, kiko ta bo reakshon riba e siguiente ponensianan? Pues e promé pregunta tabata, bo a para ketu i puntra bo mes, Dikon nos komo pueblo di Kòrsou ta bayendo atras ketu bai i no ta progresando? Esei ta un ponensia ku nos ta hasi awor aki, un pregunta ku nos ta hasi i nos ke bo reakshon tambe. Bo por mand'el via email nobogeneracion at gmail dot com. Bo por mand'el riba app 527 8356. Bo por mand'el riba Facebook tambe riba e programa aki. Ke men, kiko lo bo lo ta bo reakshon riba e siguiente ponencianan ku nos a presentá? E promé ponencia, pasobra tin hopi, pero nos ta usa solamente un par. E promé, deskonfiansa. Deskonfiansa ta un di e ponencianan ku nos pakiko nos ta bayendo atras i no ta progresando. Nos no ta nos no ta konfia otro. Pasobra hopi no ta papiando e bèrdat. Hopi ta bini ku promesa falsu. I nos ta kore bai tras di e promesanan aki i ora nos ripará ku nos a wòrdu tumá tumá hasi òf a tuma nos kabes abou, anto e ora nos ke kritiká, nos ke papia, nos ke hasi, nos ke bòltu kos, etsetera, etsetera. Anto tur e deskonfiansa ei ta bini pasobra nos mes no ta prepará nos mes. Nos mes no ta buska pa sa kiko ta e bèrdat, kiko no ta bèrdat. Kiko ta breaking news, kiko ta fake news. Nos mes no ta wòri, no ta interesá pa hasi tur e kosnan ei. Anto ora nos ta habrí pa tur promesa falsu, pa tur engaño yega na nos i nos ta kere nan, asta redu nos ta hasi riba nan, nos ta papia loke hende a bisa nos, loke nos a tende, i nos no ta buska pa sa e bèrdat. Anto nos ta bai deskonfiá otro. Awor ke atrobe nos ta tin un deskonfiansa den nos polítikonan ku a primintí, ku a bin ku yen promesa i tòg no ta hasiendo loke nan a primintí. Ku e no bia mas, un biaha mas nos a wòrdu engañá. Anto naturalmente e deskonfiansa ta krese. Pero ta nos mes falta, pasobra nos mes no ta buska drechi di loke ta wòrdu papiá òf loke ta wòrdu bisá. Nos por papia hopi riba deskonfiansa, pero nos lag'é te aki. E di dos ponensia, Nos no ta aseptá otro. Tin hopi kaminda hende ta hasi yamada pa nos bin papia. Otronan ta hasi yamada pa yega serka otro. Pero nos ta pensa ta ken e persona ei ta? Ta ken e ta pa nos asept'é? Ta ken e ta pa nos bai su tras? Ta kiko e sa mas ku ami sa? Anto nos no ta aseptá nada di otro. Nos ta kere ku nos ta mas ku esun otro. Nos ta balotá. Esun otro no por hasi nada mas ku ami. Anto nos no ta aseptá otro. I nos ke bringa otro e ora ei. Nos ke mustra esun otro ku e no sa nada. Maske e ta dokumentá, maske e tin plan, maske e tin whatever. Pero e kos ta ku nos mester bini huntu pa nos vigilá, pa nos kontrolá, pa nos sa e direkshon ku e persona òf personanan ta bai. Pa nos por bisa esaki si por, esaki no por. Pasobra nos mes tambe a bai kontrolá, nos mes tambe a bai chèk pa wak si loke ta papiando ta bálido, ta importante si òf no. E di tres, apatia. Nos a bira un pueblo ku no tin kunes ku nada. Nos no tin interes den nada. Nos ta habri korant, wak e redonan ku tin den korant, anto nos ta papia nan sin sa, sin veriguá nos mes ku loke ta pará den korant ta bèrdat si òf no. Anto awor aki a bira ku ya, nos no por hasi nada tòg, nos no por kambia nada tòg. Ke pakiko nos tin ku hasi algu? Pakiko nos mester hasi nada? Pasobra nos no por hasi nada. Pero si nos sa, si nos a chèk wak e kosnan kiko por hasi, nos ta ripará ku nos por hasi masha masha hopi mes. Nos por hasi hopi, nos por kambia e situashon, nos por kambia e struktura, nos por kambia e sistema. Sí, nos por. Basta nos ke, basta nos ta dispuesto i basta nos ta komprometé nos mes pa nos hasi e kambionan pa nos por bai den e bon direkshon. Pero nos no wòri ku nada dje kosnan ei. Nos no ta pone prioridat. Òf, e prioridatnan ku nos ta pone ta mas bien bai fiesta. Mas hopi aviso riba fiesta aki, fiesta ei i nos t'ei. Maske kon leu nos ta biba, nos ta logra yega na e fiesta. Pero ora yama pa reuní, ora yama. pa papia riba e diferente kosnan aki, pa bo sa algu, pa bo sa mihó, pa bo no kai den engaño. No, e lugá ta muchu leu, mi no por yega. Anto e prioridatnan ei ku nos ta pone pa nos mes ta pone ku nos ta keda ignorante, ku nos ta keda sin sa nada. Anto manera ta para skibí, Mi pueblo ta wòrdu destruí pa falta di konosementu. Pasobra nos no sa, nos no sa nada, nos no ta buska sa tampoko nada, anto kiko ta pasa? Nos ta kai atras, nos ta degenerá i nos no ta progresá. Anto ora nos wak tur e diferente puntonan ei, nos ta yega na nos edukashon. Na nos edukashon. Anto den nos edukashon mester tin nos historia. Pero nos mes no sa nos historia. Anto ora hendenan of personanan ta papia riba nos historia, anto pa wak kon pa hasi e kambionan, nos no ta interesá tampoko. Pues nos no sa si ta papia bèrdat si òf no. Un kos sí nos sa, ku loke nan a konta nos di historia ta gewoon mentira. Nos historia ta loke otronan a bisa nos ku nos ta i kon nos mester ta. Pero nunka nos mes no a bai chèk'e, nunka nos no a bai wak si en bèrdat loke nan ta papiando ta sierto si òf nò. Anto p'esei e konsientisashon, ta p'esei e e programanan aki, pa en bèrdat nos bai buska e averiguá pa nos mes e diferente kosnan ku ta pasando rònt di nos. Nos kultura. Ta mesun kos. Hopi bia nos ta tende kosnan ku a wòrdu papiá. Pero kuantu di nos a averiguá pa sa kiko ta bon, kiko ta malu den nos kultura? For di unda kultura a bin? For di unda kiko a bini pa nos por hasiel un kustumber? I hopi biaha kustumbernan tambe por tabata engaño i nos a aseptá nan sin mas. Tin algun hende en bèrdat ku ta buskando, ta buskando pa pa mustra e otro banda di e medaya, pero hopi di nos no ta interesá, no ta wòri mes. Laga kos bai manera e ta bai numa. Pero esei no ta pone nos pa ta eksitoso, no ta pone pa nos ta ekselente i dor di esei nos ta kai atras. Den henter e mundu nos ta kai atras. I nos por mir'el si nos wak rònt di nos. Si nos wak rònt di nos e situashonnan ku nos ta pasando aden, nos ta mira ku nos ta bayendo atras dia pa dia. Korupshon, kriminalidat, atrako, Mentira. Tur e kosnan malu ta subi nos, anto nos no ta wòri, nos no ta buska pa nos hasi e kambionan pa en bèrdat nos por biba na drechi, pa en bèrdat nos biba na pas i armonia ku otro, pa en bèrdat nos por biba den amor pa otro, uní bou di otro. T'esei nos tin ku buska. Anto ora nos sigui papia riba nos edukashon, Kon nos mes a wòrdu humiliá na chikitu. Nos no ta tin opinion, nos no ta tin mag di tin opinion. Komo hóben, komo mucha, niun hende no no ta tin mag di skucha nos ideanan, nos pensamentu. I awor ke el a bira pió. Ta p'esei hóbennan en bèrdat ta buskando otro formanan pa nan haña e atenshon ku nan meresé. Nos edukashon tabata bai sinta, bai sinta einan. Tin hende grandi, ta hende grandi ta papia, bai sinta pafó. No intermeté bo mes ku kosnan di hende grandi. Eseinan tabata e kosnan ku nos tabata skucha, tende. I hopi bia na skol, nos ta tende kon buriku nos ta, kon bobo nos ta. Pasobra nos no por a sigui e loke e juffrouw, e maestro of e maestra tabata duna nos. Anto einan tambe ta un imponementu ta tin. Imponementu pasobra nos mester a sa loke e juffrouw of e meneer bisa nos. Anto nos no ta tin mag di bini ku otro pensamentu of otro ideanan. Anto asina nos ta keda keda bai atras. Ku awor aki e hóbennan no sa kasi nada. Òf ta riba internet nan a haña sa, òf ta serka amigunan nan a haña sa sierto kos. Asta na kas, hopi hóben no ta haña e edukashon ku nan mester haña. Esaki ta un simia ku a wòrdu plantá hopi aña pasá i el a sigui krese. I kiko e kosecha ta? Ku hopi hóben ta den prizon. Anto t'esei ta direkshon ku nos ke pa nos pais bai, kaminda hóbennan ta den prizon, kaminda nan mester ta e futuro, nan mester ta e generashon otro pa sigui alsa nos, sigui alsa e pueblo, sigui alsa nan mes. Pero si nan a wòrdu poné un banda sin haña e atenshon ku nan meresé, Sin wòri ku nan, laga nan pa nan kuenta. La duna nan un iPod, un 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 telefon, un un computer, laga nan gasta nan tempu riba esei. Ku tur e kosnan negativo ku tin den e e e e medionan di komunikashon ei, anto nos mes ta hasi otro kos, loke ta da nos la gana. Esei ta nos edukashon. Kaminda nos mente a wòrdu kibrá. Nos mentalidat a wòrdu kibrá. I kiko tabata, kiko ta e konsekuensia? Ku nos ta kritiká otro, ku nos ta bringa otro, ku nos ta bira enemigo di otro, ku nos ta hasiendo kosnan negativo. Anto on top of all that, riba tur e kosnan aki, E miedu ku a surgi bou di nos tur. E miedu pa tuma desishon. E miedu pa duna opinion. E miedu pa duna un pensamentu, un idea ku bo tin. E miedu pa para pa hustisia òf pa para pa e bèrdat. Anto e miedu ei a engolfá nos. E miedu ei a drenta den nos. Anto e miedu ei ta pone ku nos no por hasi nada pasobra nos mente, nos mentalidat no ta esun ku e mester ta. Anto ta direkshon ei nos a bai. Nos a wòrdu kolonisá. Nan a bini den historia Nan a bini ku yen traba pa nos. Nan a bisa nos kiko nos mester hasi. Ta nan ta bas riba nos. Ta nan mester bisa nos i disidí pa nos kiko nos ta hasiendo. Pues, nos mente a wòrdu perturbá. Nos mente a wòrdu dañá dor di esunnan ku a bisa ku nan hendenan Nan hendenan ta importante. Nan hendenan ta esunnan ku ta e heroenan pa nos. Pero nan tabata e piratanan mas grandi ku tabata hòrta nos pa hiba pa nan. I awendia e kos ei ta sosodé ainda. Ora nos wak un un edifisio grandi ku tui tin. Ta riba nos lomba nan a haña e e e e ganashinan ei, pasobra nos hendenan mes a aseptá loke e e koloniali kolonisadó tabata hasi ku nos, anto nos a aseptá i nos a pèrdè nos rikesanan, ku nos kosnan a wòrdu bendé. E biahe e e biahe transatlántiko nos a pèrdè. Nos offshore nos a pèrdè. Nos medio di komunikashon nos a pèrdè pasobra nos patrimonio a wòrdu bendé. Pa kua, pa kiko, pa kuantu, esei hopi hende no sa. Anto niun di nos no ta interesá. Anto nos ta papiando riba ekonomia. Kon ekonomia por krese? Pero kon ekonomia por krese ora nos ta bende nos propiedatnan ku estranheronan? Anto nos mes no ta hasiendo nada pa nos ekonomia krese. Nos ta buskando invershon, invershon, invershon. Pero invershonistanan ta bin i nan ta bai. Nan ta laga nos ku debe i nan ta bai ku tur e ganashi. Pero who cares? Nobody cares. Niun hende no ta interesá den nan situashon, den e e e ekonomia ku mester bai dilanti, ku nos mes mester sòru pa nos mes ekonomia pa e por krese, dunando nos mes hendenan trabou, dunando nos mes hendenan kursonan pa nan por sigui, pa nan por haña algu pa hasi. Anto ta esei ta e direkshon nos tin, nos ta bayendo. Nos ta bayendo mas atras ku nos ta kere. Ta p'esei e pregunta, Bo a para ketu nunka i puntra bo mes dikon nos pueblo ta bai atras i no ta progresá? Mi ke haña reakshon pa sa si ami ta esun ku ta bobo, ami ta esun ku ta loko òf ami ta esun ku no sa nada. Pero e interakshon ei mi tin gana i sa. I nos a trese diferente ponensia, nos por trese hopi mas, pero nos nos tin ku kòrda riba e ora ku nos tin, ku nos no por hasi hopi hopi kos. Pero si nos por hasi ora nos bini huntu. Ora nos bini huntu nos tin tempu de sobra pa nos por hasi loke nos tin ku hasi. Basta ku kos negativo. Nos a trese puntonan negativo dilanti kon nos ta. Anto nos tin ku wak kon nos tin ku kambia e kosnan aki pa nos bira ekselente i eksitoso manera nos a papia siman pasá. Nos mester hasiele. Nos mester prepará nos mes. Ta nos mester bai e reto. Ta nos mester transformá nos mes pa ta ekselente i eksitoso. I ta esei ta e direkshon i ta p'esei e programa aki, pa en bèrdat nos logra yega pa nos tin gobernantenan ku tin bòls, pa nos tin gobernantenan ku en bèrdat ta sali pa e pais aki, pa e pueblo aki, i no kore tras di un hulandes ku ta bin bisa nos kiko mester hasi, anto nos ta dobla rabu patras anto kore bai i no por bisa nan nada bèk. Nos ta bai break atrobe pa nos kap, pa nos kap ku e parti negativismo, e negativo aki, pa nos buska solushon. Pasobra esei ta e programa aki tambe, tòg? Hugo Lopez na palabra pa solushon, pa alkansá un nobo generashon. Ke nos mester transformá nos mes den hendenan ekselente pa nos ta eksitoso. Ta p'esei nos ta papia riba pa kambia nos forma di biba, nos mester kambia nos forma di pensa, nos mester kambia nos mente, nos mester kambia nos mentalidat. Pa nos por stima otro, pa nos por tin amor pa otro, kaminda nos por tin por yuda otro pa nos por bai dilanti, na lugá di bringa otro i bira enemigu di otro. Nos ta bai break y nos ta bin bek cu e otro parti. Yunan di Dios, scucha sonido dje cachu. Dios ta Bo ta scuchando Huug Lopez na Palabra pa Solucion pa alcansa un nobo generashon. Nos ta den un lucha, un bataya konstante, pero nos sa sigur ku e resultado di nos bataya lo ta viktoria! I nos ta bek. Nos tambe tin ku kambia hasi e transformashon. En bèrdat, nos laga tur kos negativo un banda. Nos no ke papia riba e parti negativo. Nos ke papia riba e parti positivo. E parti kaminda kon nos mester bai dilanti. Anto ora nos papia mas tantu riba e parti positivo i nos hasi, aktua, tambe kosnan positivo, nos lo logra pa ta ekselente i eksitoso. Anto e pregunta atrobe ta bini, Kiko mester hasi pa bai dilanti? Kiko mester hasi pa bai dilanti? Esei tambe un reakshon di abo ku ta skuchando. I si bo por pas'el e over pa otronan pa nan tambe tin un reakshon, pa nan tambe tin un pensamentu òf un idea. Pa nos por presentá esei, t'esaki pueblo di Kòrsou ke. T'esaki pueblo di Kòrsou ta para p'e. I no importá si ta dies òf ta diesinku, nos lo presentá e dokumentu ei. Pasobra si esunnan ku no ta interesá, esunnan ku no ke bai dilanti, esunnan ku no ke hasi nada pa e pais pa kambia e situashon aki di malu pa bon, asi sea. Ta nan asuntu. Nos mester hasi, nos mester aktua pa nos por bai dilanti i pa nos ta e role model pa mustra kon si por pa nos por bai dilanti. I aki nos por usa atrobe. Ta p'esei nos a kuminsá ku un kurso di kosementu. E kurso di kosementu ei ta pa no siña e hendenan solamente kose, pero tambe duna nan un formashon ku nan por bai kuné, pa nan ta disipliná, pa nan ta responsabel, pa nan ta onesto, pa nan ta íntegro, pa nan por hasi e kosnan pa otronan tambe. Anto di e forma ei nan por gana nan pan di kada dia. Huntu, huntu nos ta papiando ketu bai. E grupo ku nos a kuminsá kuné nos ke mantené e grupo ei pa en bèrdat sigui krese, pa en bèrdat bira un pueblo ku por abastesé su mes, un pueblo ku por mantené su mes, un pueblo ku por para riba su mes pia. Kiko nos mester hasi pa bai dilanti? Na promé lugá, nos tin ku liberá nos mes for di e kadenanan ku tin nos mará. Anto tin hopi kadena ku tin nos mará. Bo por bisa ta un kadena, sí, pero e kadena ei tin hopi ángulo, hopi kos. Anto nos por usa un par, odio, vengansa, kudishá otro, yalurs riba otro, ta algun, envidia riba otro, esei ta algun, pero tin hopi mas ku tin nos wantá, ku tin nos mará, ku tin nos enkadená. Anto eseinan ta kosnan ku nos mester kibra for di nos, pone nan un banda. Pone nan un banda, pasobra nos tur mester di otro. Nos tur ta igual na otro. Nos niun no ta mas ku esun otro. Nos niun no ta ménos tampoko ku esun otro. Anto t'esei ta e promé kos ku nos tin ku hasi. Nos a papi'el den e otro programanan tambe. Awor ki nos ta papi'el un tiki mas konkreto. Nos mester kibra ku kosnan negativo for di nos. Benta nan afó, benta nan tras di nos i no wak patras pero focus riba unda nos ta bai, unda nos ke bai, unda kiko nos ke logra. T'esei ta e focus ku nos mester tin pa nos por logra tur e kosnan aki. E otro punto ta. Nos mester bini huntu. Nos mester bini huntu pa papia riba kiko nos a bin hasi, pakiko nos ta aki i unda nos ke bai. Unda nos ke bai ku nos mes, unda nos ke bai ku nos famia, ku nos kompinchinan, ku nos amigunan, unda nos ke bai ku esunnan ku ta bin despues di nos. T'esei nos tin ku hasi pa nos por logra bai dilanti. Nos tin ku bini huntu pa kòmbersá. Nos tin ku bini huntu pa interkambiá pensamentu, interkambiá ideanan. Wak kiko nos por hasi pa nos por logra un ekonomia ku nos mes ta sòru p'e, pa nos por bai dilanti, pa nos mes por pone krese. I no laga otronan bin dominá nos i nos bira katibu di nan. Anto ora nos uni forsa, ora nos bini huntu, nos ta uni forsa. Anto den e unimentu di forsa ei, nos mester perseverá den e loke nos a bin pa hasi. Anto ora nos bini huntu, nos mester bini ku un mente habrí. Nos mester bini ku un mente habrí, un mente positivo. Kaminda nos por, manera nos a bisa awor, pa nos por interkambiá di idea, di pensamentu, i pa nos por pone tur e kosnan aki den un sekuensia pa nos por logra i pa nos por kana riba e kaminda ei pa nos por logra e vishon ku nos a pone nos dilanti. Anto ora nos hasi esakinan, nos mester organisá, nos mester planifiká, nos mester strukturá e kosnan ku nos ke hasi. Pero nos mes mester ta disipliná. Nos mes mester ta duna ehèmpel di e responsabel ku nos mester ta. Nos mes mester transformá nos mes den hendenan òf personanan bon ku por duna ehèmpel na otronan. Nos a nos a presentá e parti ei siman pasá, ora nos a duna eksperensianan ku nos ta tin, eksperensianan ku otronan a pasa den. Ora nan a pasa den eksperensia ei, nan a bira sabí ku nan por a pas'é over pa otronan. I ta esei nos tin ku hasi. Pa nos por pasa eksperensianan over nos mes mester a pasa den. Nos mes mester a hasi tur e kosnan aki. Anto nos tin ku focus riba e bon. Focus riba e meta ku nos a pone nos dilanti. Focus pa logra e logronan, pa haña logro riba e loke nos a pone nos dilanti pa nos por logra. Maske kiko pasa, awe mi ta haña un app i e persona ta bisa mi, ora mi a bis'el, Ban sigui padilanti. E di, Maske kiko pasa, sí, maske kiko pasa, nos mester sigui bai dilanti. No importá kiko pasa, ta e lucha ei nos mester bai. E sakrifisio ei nos tin ku hasi pa nos por sigui perseverá pa logra e bon, pa logra e kosnan, e meta ku nos a pone nos dilanti ku mester ta bon i no kosnan robes òf malu òf negativo. Focus riba e kos bon. Loke a pasa, a pasa. Bo no por kambia, nos no por kambia loke a pasa, pero nos por drecha sí e loke a pasa ku nos, ku nos a eksperensiá, pa nos por sigui riba e kaminda bon, kaminda nos por sigui riba e kosnan, pa nos hasi e kosnan bon. I ta esei nos tin ku hasi, ta esei nos ta bin hasi. Ta p'esei nos ta akinan den mundu aki, pa nos hasi den amor ku pa otro, union bou di otro, logra lo mehor pa nos tur. Por ta, meneer siman pasá a bisa ora nan a app bisa pueblo sa kiko ta union? Por ta no, por ta si. Pero ta esunnan ku sa mester bai dilanti pa mustra kiko ta nifiká union i kiko nos mester hasi pa uni forsa pa nos por logra e metanan positivo ku nos a pone nos dilanti. Abo tambe ta importante. Abo tambe ta balioso. Abo tambe tin balor. Abo tambe tin un mente pa pensa. Abo tambe tin un mente ku por tin ideanan bon. I bo no mester tin miedu pa ekspresá nan. Bo no mester tin miedu pa papia nan. Pasobra tur kos ta kuminsá ku un soño. Un soño ku nos ta tin, e mester bira realidat. Pero e por e por bira realidat solamente si nos dal e stap. Solamente si nos kana riba e loke nos a pensa ku e mester ta. Anto ora nos kana riba e kamindanan ei, nos ta mira ku e soñonan lo bira realidat. Ku e fe, perseveransia, anto ora nos bisa nos por e, nos ta logr'é, pasobra nos lo ke. Nos lo ta dispuesto i lo nos ta komprometé nos mes pa hasi e loke nos a bin pa hasi. I nos tin hopi ehèmpel rònt di nos. Didi Gregorius, Jonathan Schoop, etcetera, etcetera. Andrelton Simmons, etcetera. Nan a logra, pero nan a logr'é ku sakrifisio. Nan a logr'é ku di focus riba loke nan mester a hasi pa nan por logra. Awor si nan por, nos tambe por. Nan ta tin e talento pa bira pelotero. Nos tin otro talento pa hasi loke ta den nos kapasidat, nos abilidat pa nos por logra. I ora nos tur, ku e abilidat, ku e talento ku nos tur tin, nos hasi, nos usa e kosnan ei, e granito ku nos pone den e blachi ei, nos ta mira kon huntu nos ta logra e mihó Kòrsou di mundu. Si na Ruanda, Uganda i otro lugánan por a logra, nos tambe mester por. Ta tin unu ku tabata papia riba Singapur. Sí, tambe nos no a keré, pasobra nos no sa ta kiko ta Singapur. Nos no sa kiko a pone ku Singapur a bira number un, pasobra nos no a buska pa sa, nos no a averiguá pa sa. Cuba a bira number un den deporte, den educacion, den enseñansa, den medicinas, etc. Pero nos no ta kere, nos ta kere solamente e loke nan a implanta den nos, e loke nan a hinca den nos, cu Cuba ta malu, Cuba ta comunista, Cuba ta kico. Pero nan a bira prome di mundu den deporte, den medicinas, den educacion, den enseñansa. Kon nan hasi logr'é? Dor ku nan a uni forsa. Dor ku nan a sakrifiká pa en bèrdat hasi logra e meta ku nan a pone nan dilanti. Nos tambe por. Abo, ami, nos tambe por. Pero nos tin ku bini huntu pa nos por papia riba ideanan. Nos mester bini huntu pa nos presentá nos ideanan. Anto ora nos ta bo ta mira ku nos lo logra e loke nos ta pone nos dilanti. Pero si nos no bini huntu, nos ta sigui degenerá. Si nos no bini huntu, nos lo sigui bai atras i nos lo no progresá. I nos ta aki pa konsientisá. Nos ta aki pa habri wowo. I nos tin hopi kos ku nos por presentá, pero nos no ke bai den e parti di krítika, nos no ke bai den parti di negativismo. Nos ke bai den parti di positivismo. Kaminda ora nos logra pone tur e kosnan aki in place, ora nos pone tur e kosnan aki, tur e bagabunderianan e fechorianan lo sali na kla. Anto e ora ei e kastigunan lo kai. Pero tanten ku nos no bini huntu, tanten ku nos no bini huntu pa papia riba kiko nos ke, unda nos ke bai, pa nos por sana nos pais, pa nos por liberá nos for di tur e kosnan malu, nos ta sigui chamuká den kriminalidat, den korupshon i den tur e kosnan e mentenan di ami, ami, ami ku ta malu. Ora nos papia riba esakinan, nos sa tambe ku tin gruponan ku ta bini huntu. Djadumingu ei tambe ta tin un grupo ku a bini huntu. Nos mes no no por tabata presente pasobra nos ta tin otro kos pa hasi. Pero tin un grupo ku ta dokumentando historia. Tin un grupo ku ta trahando riba nos baluartenan. Tin un grupo ku ta vigilando e proseso i e desaroyo unda nos ta bayendo den mundu. Un grupo ta bezig ta wak e puntonan di dekolonisashon, kiko por hasi pa dekolonisá. I asina tin un par di grupo mas. Asta nos sa. di hendenan ku ta yamando hende pa bini huntu pa nos por papia riba loke nos mester. Pero nos mes no ta bai. Nos prioridat ta fiesta, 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 trùk anochi, trùk, pan di trùk di pan. Pero ora nos yama pa e kos serio aki, e situashon malu ku ta pasando nos, pa nos por drecha e situashon malu pa hasiel algu bon, nos no ta interesá. Anto dor di esei nos tin ku kuminsá kambia nos mentalidat. Nos tin ku kambia nos forma di pensa. Nos tin ku kambia e mente ku nos tin, e pensamentu ku nos tin pa hasiel den algu korekto, hasiel algu den algu bon, pa nos por para riba nos mes pia. Tur e gruponan ku ta bezig, nos ta apoyando nan. Nos tambe ta bai e diferente reunionnan. Anto nos ta bisa, Mare, ojalá, mare, ojalá nos tabata kapas di uni. Ki bon i ku dushi nos porvenir i nos bienestar lo ta. Iglesia World, Words of Life Ministries, danki pa bo sintonia. Ojalá, pasobra tur e gruponan aki ku ta bezig, tur e gruponan aki ku ta hasiendo nan parti, ta importante, ta balioso, tin balor, pero nan no mester kere ku nan ta úniko òf únikum den universo. Nan mester hasi tur e trabounan aki pa yega na e e punto kaminda en bèrdat ta bini huntu pa pone tur e dokumentashonnan aki den un tómbola, anto saka nan pa mundu sa ta ken nos ta, pa mundu sa for di unda nos a bin, pa mundu sa unda nos ta bai. Henry Conradus, bonochi, danki pa bo sintonia tambe. Pues, nos no mag des, nos ora nos uni forsa, nos no mag deskartá niun su trabou. Nos no mag balotá niun su trabou. Nos no mag menospresiá niun su trabou, pasobra tur e trabounan aki ta balioso, tur ta bálido, tur ta importante, tur tin un balor agregá pa nos tur ku ta bibando riba e lugá aki. Pa nos tur ku ta bibando aki na Kòrsou. Anto ora nos yega na e parti ei ku nos por uni forsa, abo tambe mester tei. Abo tambe. Ta p'esei nos ta hasiendo yamada. Ta p'esei nos ta bisando bo, yama sinku 27 83 56. Pa nos bin huntu bin sinta papia riba ideanan i pensamentunan. Duna bo reakshon riba e programa. Duna tur e kosnan ku abo tambe tin pa presentá. Anto e ora nos ta kana pa nos por bai dilanti. Anto e ora nos ta sigui padilanti pa nos hasi e kosnan bon, kitando e kosnan malu for di nos pa nos hasi e kosnan bon pa nos por sigui bai dilanti. Tur esakinan ta bálido ora nos tin un direkshon. Tur e kosnan aki ta bálido ora nos tin un pensamentu, e mesun pensamentu, e mesun opinion. Anto e mesun opinion, e mesun direkshon, e mesun pensamentu aki ta pa bira un komunidat, pa bira un pais, pa bira un nashon ku yama Curaçao, Kòrsou na papiamentu, Curaçao internashonalmente. T'esei nos ke logra, t'esei nos ke bai p'e. Abo, ami, nos huntu por logra esei. Basta nos ke, basta nos ta dispuesto, basta nos ta komprometé nos mes pa hasi e kosnan aki. Pero nos tin ku pone e dòbel agenda, e agenda skondí, e odio, e bringamentu, nos tin ku pone un banda. Nos mester por kuminsá konfia otro ku e mesun pensamentu. Nos mester sa kon ta deal ku otro sin kontradesí otro. Nos mester por respetá otro. Ora un hende trese un punto ku bo no ta bis'el e no ta sirbi. Pero bo ta purba di komprondé promé kiko e ke men. Pasobra kada un idea, kada un pensamentu tin su balor. Niun pregunta no ta bobo, niun pregunta no ta ignorante, niun pregunta no por hasi abo bobo, manera nan a bisa nos den pasado. Pero e pasado ei nos tin ku benta tras di nos. Nos mester sa kiko a pasa pa nos sa unda nos ta bai i kiko nos tin ku hasi pa nos por logra. I esei ta e loke nos ta papiando riba dje. Awe ta e di seis programa den e e buelta nobo pa e reto nos bai pa nos por logra un mihó Kòrsou. Nos a kuminsá ku e ora a yega, awor sí e ora a yega. Awor sí ta basta. Basta ku bagamunderia, basta ku fechoria, basta ku krítika, basta ku tur e kosnan malu, negativo, ku nos ta tira riba Facebook òf den talkshownan kritikando otro ketu bai. Basta ku tur e kos malunan ei. E ora a yega i ta awor. E ora a yega i ta awor ku nos tin ku ban prepará nos mes. Ku nos tin ku ban prepará nos mes pa nos por para riba nos mes pia. E reto ei nos tin ku bai pa nos por para riba nos mes pia sin ta pidi limosna afó serka otronan, sin ta wòrdu dominá bou di otronan, sin ku nos mester hasi Loke otro ta bisa nos pa hasi i nos mes tin un mente, nos mes tin un pensamentu, nos mes tin ideanan pa nos por logra lo mehor. I ta huntu nos por hasi tur e kosnan aki. Ta p'esei nos tin ku transformá nos mes. Ta p'esei nos tin ku kuminsá na nos mes, transformando nos mes. A base di tur e eksperensianan ku nos a pasa den, pa nos sa unda nos tin ku bai pa nos ta ekselente i eksitoso den e bida aki. Anto ora nos ta ekselente i eksitoso, esunnan despues di nos tambe lo ta ekselente i eksitoso pasobra nan lo kohe e batuta i nan por sigui kuné. Nan por koregí e kosnan ku a bai robes den nos tempu, den nos eksperensianan, den nos situashonnan. Pero ta mehorá so nan tin ku mehorá e loke nan a haña den nan skochi hinká. Anto ora nos por bisa. No laga nan kuminsá kaminda nos a kuminsá, pero laga nan sigui, laga nan kontinuá riba loke nos a duna nan pa hasi. Anto e ora nan ta sigui, anto e ora nos ta bira e pueblo ekselente, e pueblo ku éksito. Anto e ora nos por sigui ban dilanti. Nos ta sigui bai dilanti, pasobra e viktoria ta di nos. Nos ta duna tur honor i gloria na Señor, ku a krea nos, ku a duna nos e mente, kapasidat i talento pa nos por hasi i konstruí e mundu ku nos ta bibando aden. Anto ora nos hasi esei, e viktoria lo ta di nos. Victoria, manera den ora nos pasa e break nos ta tende Victoria! Despues di e lucha ta Victoria! Victoria nos lo logra ora nos hasi e kosnan bon, ora nos kana riba e kaminda korekto, ora nos hasi respetá otro, respetá trafi e reglanan ku nos tin pa nos por bai dilanti. Anto ora nos por bisa Nos lo ta e bon yu di Kòrsou. E ora ei nos por bisa nos ta e bon yu di Kòrsou. Ya kaba nos a kuminsá papia yu Kòrsou, bon yu Kòrsou, yu Kòrsou nos ta, yu Kòrsou. Awor nos tin ku pone man na obra pa en bèrdat nos apliká, nos aktualisá, nos bira e bon yu di Kòrsou. Mi number 527 83 56. 527 8356. Yama mi. Yama mi. Duna mi reakshon. Mi ke tende bo reakshon. Mi ke papia ku abo. Nos por sinta traha un sita pa nos por sinta papia, un enkuentro pa nos por papia riba ideanan den e direkshon ku nos ta bai. Nos a tende hopi krítika e dianan aki atrobe riba kiko nan kiko ta sosodiendo rònt di nos. Hopi krítika. Pero no ta krítika so nos mester tin. Nos mester pone e otro banda dje medaya. Ora nos kritiká, nos mester hasi pa nos por kambia e loke ta bayendo malu den e kosnan bon. Anto ora nos hasi pa nos hasi e kosnan bon, e kosnan malu outomátikamente lo bai pasa pa olvido. Anto te direkshon ei nos tin ku bai pa e Kòrsou aki, pa abo, pa ami, pa nos por biba na drechi riba e lugá aki den pas i armonia. Pa abo i ami, nos, por biba den amor pa otro, uní bou di otro, kaminda nos t'ei pa otro, pasobra nos mester di otro, kaminda nos por hasi yuda otro pa nos por bai dilanti huntu. Ta dushi pa ami ami so kore e kareda, pero ora mi kai, no tin niun hende pa yuda mi lanta. Pero si huntu Nos tur ta kanando e bon direkshon. Si un par di nos kai, tin otronan pa yuda lanta nos atrobe pa sigui e kaminda. Pasobra huntu nos lo yega e final. Huntu nos lo yega e viktoria ku nos tur ta anhelá. Kaminda nos tur ta e bon yu di Kòrsou. Kaminda nos tin un komunidat. Kaminda nos tin un pais. Kaminda nos tin un nashon i su nòmber ta Kòrsou. Danki pa bo sintonia. Mi ta konfia ku e programa aki tabata na bo agrado i ku bo ta hasi e yamada. No hasi manera e otronan ku ta bisa ku nan ta yama i nan no ta yama nunka. Abo yama. Abo yama pa nos por sigui bai dilanti den e parti bon. Poniendo e kosnan malu un banda, pero ban hasi pa nos ta ekselente, pa nos ta eksitoso, pa nos por sigui bai dilanti, pa nos por logra, no pa nos so, pero esunnan ku ta bin despues di nos tambe, pa nos por logra e nobo generashon ku ta nos huntu ku esunnan ku ta bin despues di nos, e nobo generashon nos tin ku alkansá. Esei ta e solushon ku nos mester yega n'e. Danki pa bo sintonia. Ku e pas di Señor sea ku abo i te ku otro te otro siman ku e boluntat di Señor pa nos ta bek aki na Delta 92.7 FM i mi telefon 5 27 83 56 pa nos por duna e aporte E eksperensianan ku nos ta tin den nos bida pa huntu nos por logra lo mehor. Te otro siman ku Dios su Dios su boluntat. Chao chao. Nos ta konfia ku e programa tabata na bo agrado. Bo por yama nos na 527 8356 i duna bo opinion riba e programa i kiko abo ta pensa ku nos mester hasi. Sintonisá otro siman djaweps di shetor pa ochor aki na bo radio Delta 92.7 FM ora nos lo ta bek den bo programa Huug Lopez na Palabra pa solushon pa alkansá un nobo generashon.